Shalom. Teˇ g'aˇ le le geh lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 6 nyi, 8 nyi, 9 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 6, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 6. Chi beuꞈ Yeˍsuˆ lehˬ, daꞈ leuˉ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ pon awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, yawˇ g'a taˍ ve kanˉ htawˇ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ka tiꞈ shaˉ caˆ oˇ ve daꞈ leuˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ leuˉ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ teh taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo yehˬ ca k'a ca ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ lo hpehˇ peu ve tcuh kaˍ a juˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hawˉ hk'aˆ chi yaˇ miˇ g'a ca na-e ve pa taw, hawˉ hk'aˆ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ, yaˇ miˇ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh, nyiˇ hpawˇ ve htaꞈ g'a yuˬ caˉ leh awˬ kaˍ lo yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'a te piˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ ca k'a ca kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ a juˇ teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ te biˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ kaˍ tcuh kaˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, သံတမန်, ambassador k'oˆ ve le, ambassador tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ ta yawˇ chehˇ leh tawˇ yaw chehˇ ve chaw shaˉ naˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ ta tawˇ yaw piˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ mvuhˇmiˬ ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh a shu yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve awˬ kaˍ lehˉ chehˇ ve awˬ kaˍ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te awˬ kaˍ te taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, prophet teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ, venˇbaˆ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ geh ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve k'o, G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve tawˇ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve, prophet k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, teˇ pawˆ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, oˇ hk'e ve k'oˆ k'oˆ leh, chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto ve k'awꞈ maˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon awˬ kaˍ lo chehˇ leh te ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, Moˉseˍ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ piˇ gaˇ k'o, Moˉseˍ teˇ caˉ te leh piˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ gaˇ k'o, Moˉseˍ teˇ caˉ G'uiˬsha k'awꞈ tuˉ tanˇ leh k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve, chi hk'e le awˬ kaˍ te ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ k'oˆ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ kaˍ te ve, tcuh kaˍ te ve, awˬ kaˍ caˉ daꞈ laˇ ve chaw cawˬ k'oˆ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ kaˍ lo te shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ k'oˆ chi yawˇ chi paw hkuˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 14 leh 16 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve mehˆ, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Paw hkuˇ k'oˆ ve chaw tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve bawˇ yuˬ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ca tuˉ tanˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw hkuˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw to nuˇ to shaˆ awˬ suhˍ yuˬ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ tuˉ tanˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to kaꞈ paw hkuˇ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ g'a hpehꞈ leh, teˇ pawˆ tiˉ hkanˍ suh leh tuˉ tanˇ laˇ ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ 9:25 tehꞈ 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2:1 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh chehˇ taˍ leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na tuˬ te laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ laˇ ve paw hkuˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha geh chehˇ taˍ leh na yuˬ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˉ laˇ ve awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ hpehꞈ peuˬ tehꞈ Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh k'oˆ laˇ taˍ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ yuˬ caˉ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ kaˍ te taˉ laˇ ve a shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyi maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ prophet kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Prophet k'oˆ ve chaw G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh yuˬ veu laˇ leh chaw yaˇ htaꞈ hto piˇ hto laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ prophet teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 18 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve oˇ htaˇ prophet maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ prophet teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'oˆ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ k'o chi awˬ prophet, awˬ pawˇ hpehꞈ ve, aˬ tuˆ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na prophet k'o chi G'uiˬsha geh laˬ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yaw maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw ve maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ yaw ve k'oˆ ve, ngaˬ mawˬ k'o Awˬ pa htaꞈ mawˬ ve hk'e yoˬ tehꞈ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi prophet hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ mawˬ ve hk'e yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ na g'a ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ veu laˇ ve prophet k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ yaw taˉ laˇ ve, yawˇ maˍ taˉ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh naˍ maˇ pfuhˍ leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, cawˬ chehˇ ve, yeˬ chehˇ ve ceˇ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh leh mawꞈ k'aw teˇ maˍ le kaꞈ yawˇ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:9 leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo paw hkuˇ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, prophet hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ te leh ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hteˇ lehˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a peuˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ k'ai le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ kaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo tcuh kaˍ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve. Chi pa taw nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ a tuˬ caˇ te-oˆ k'oˆ ve, caˇ htoˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tcuh peu laˇ ve tcuh kaˍ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ, oˇ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Tcuh kaˍ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ 1:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ kaˍ te tuˬ, tcuh kaˍ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ tcuh taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh kaˍ k'oˆ ve chi lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ, a shu yawˇ yaw gaˇ ve htaꞈ maˇ yaw le. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve hk'e yaw leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi mehˉ nyi shaˍ ku feu ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ, tcuh kaˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ kaˍ te tcuh laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha geh lo ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ ve hk'e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve g'aˇ i kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hto piˇ g'a ve awˬ tehˬ awˬ na ve tcuh kaˍ maˇ heˆ k'o awˬ tan te shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui co ha g'a teꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Aˉ nyi haˉ teˇ g'aˇ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a k'awꞈ nawˇ la ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve, bon hkawˇ na ve, tanˇ ve luˬ ve, k'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yaw hpehꞈ maˍ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ hk'a cawˬ taˍ ve miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve hk'a peu-eˬ g'a na yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a tanˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha geh lo jiˆ laˬ tuˬ awˬ pon maˇ bawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon maˇ yaꞈ taw ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpeˇ hpeˇ tehˆ tehˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ maˇ g'a pa k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.